Kardom, kadokave khei lammet lamchong lapen jutang jubat kachinghon man kedo akehai, kehaipi, jirpo jirpi, sangkur Karbi arat atum sitame neli Sar Rohan Bey, Mixes Video YouTube channel pen nanglitum aphan kechengsi apharman Karbi sarlamthe akenangsot nene aputhak than pachiniji aphan neli ahin pen kabirti dunlong an nanglitum athengno chengsi apharman nangli vanpi-iklo, si kechokche kelele doji. Lapen live video along ilitum sarlamthe kenangsot ne aputhak chethan pon-ik aphrang ilitum ning aklong pen luthui kepaklang pon-ikvek lammet kuru mate lammetpo Sar Khoyasing Hanse, ilitum kachinghon nei akhei aphan choro pon-ik hurlonang. Lapen son thakthaksi do-ik ola Sar Boleswar Hanse, lapen ilitum kachinghon nei lammet kuru Ru Sar Longkam Teron, Padma Shri Sar Rongbong Terang, lapen Padma Shri Sar Dhaneswar Ingti, si alanglitum penang an Karbi alammet lamchong kapachan pon-ikji aphan bor-i kirsan pon-iksi penang an akenangsot alam acho ilitum aphan luthui along itok pikangsi ilitum aphan emek paphranglo, ining angthap pikanglo, lasi ilitum choro-ik nangji. Te alanglitum jongsi lahai hui birti tekang-ik pute ilitum kenangsot sot Karbi lam kuru chinik-edetji. Ke lam kuru jongsi thek-ik-e pulote ilitum lamjir ketok-ik ahut punon, lunjir kapardon pon-ik ahut punon, ilitum katora mate kepleng damde chithek longlok. Si lason thakthaksi lam kuru angbong pen la ilitum Karbi sarlamthe ta kenangsot neilo lapen acho kedo neilo. Lasi pini sonkep neli Karbi sarlamthe kenangsot nei ingvai-ikle. Ajahak nanglitum chini-ik tahai, lasi pu chepachoi pon-ik bomlonang. Aphrangsi la sonkep sarlamthe ilitum charli pon-ik-e aphrang kechengsi charli pon-iklonang sarlamthe, mate Karbi sarlamthe pu. Kopilo, mate kopi aphansi kipudam. Sarlamthe puke komatne akai kachetong alam. Kopine kachepho lok ason. Lapen ajahak thekere atum kaningje tekang alam henlo sarlamthe lo. Sarlamthe ke porom alam. Sarlamthe lake kai pen kacherap lok ahormu. Sarlamthe ilitum mate monit akai kepho angdeng alongsi nangkeplangdun. Lasi sarlamthe ke monit dotik ke akimi kimi nangplangthu-ik bomji, mate nangchangthu-ik bomji. Lasi ilitum sarlamthe a-definition mate alamthe ajor chini-ik pame nangji. Sarlamthe kopima pu nanglitum aphan than pachini pon-iklo. Non abangke la neli ahin pen sonkep dopik sarlamthe ke. Seta arnivang ilitum sonkep sonkep charli pon-iklonang. Pini kechengsi apharman lo. Neli kabirti pon-iklong kechengsi pini asarlamthe labangke abi pen ahiru, abong pen amarthu. Te nanglitum chini-ik tahai. Labangso sarlamthe alamjor lake kenangsot ateng pen kepador un aphansi pudam-iklo. Lasi komatne jongsi akai along lapuson angdeng kachetong-iklo pulote kenangsot ateng pen kachepador un. halaso ahut alamthe jongsi sar lamthe en pen pardon pon-ik nang pote laso lamthe, asar lamthe ningje pon-ik melo. Abi pen ahiru, abong pen amarthu pu abang. Adunthu asar lamthe labangke a-um chingthuthe aphak. Kenangsot nai lo lata. A-um chingthuthe aphak puke aron kekroikre amonit aphansi pudam-iklo. Komane amonit jongsi ilitum Karbi aron atang aki, bele kekroidun kangtungte do pulote halason amonit aphan ilitum sar lamthe, laso la sar lamthe en pen pardon pon-ik melo. Laso arleng hai ke a-um chingthuthe aphak asonlo lake. Nai pudam-ik melo. Seta kangton alam kali, aron kekroikre amonitlo lake pu aphansi ilitum pudam-iklo. Adunthu kethom angdeng along ilitum Karbi sar lamthe labangke apo amahang kethek aso langthinunsi do. Apo amahang kethek aso langthinunsi do pu labangso sar lamthe alamjor labangke apo mate aso thek munak. Jo, lapuson angdeng ahut kachetong nang mate kipu nang, ik nang ahutsi labangso sar lamthe abang ilitum pera pon-ik nangpo. Kopine, komane akai along lason angdeng chetong-ik le, apo abang thekthedetlo kopine ason akam. Ma asopo abangsi halabangso asai pachon pon-iklo pute ilitum pu pon-ik melo, apo amahang kethek aso langthinunsi do puke la-ik henlo pu lason he. Phli angdeng along, son phli angdeng along ilitum charli pon-ik longnang labangke amek kave avokak sok phe-ik kipi. Pudamlote amek kave avokak aphansi sok phe-ik kipi pu. Si labangso sar lamthe alamjor lake kiludet amonit aphan kachongthui. Lake kertang alam-iklo, komane ludet, thekthedet, kalahe pura ilitum chongthui-ik nangne. Si labangso sar lamthe pensi ilitum pu-ik nangpo. Amek kave avokak sok phe-ik kipi puke chelongle mate kertang pu lason pera pon-ik nangpo. Laso dunsu pho angdeng along, son pho along ilitum charli pon-ik long labangke akan keme ahut berchek. Akan keme he ahut berchek. Pine avarsai longlo amat ako avarsai kechendun. Jo lason aphan ta pudam-ik melo. Labangso akan keme ahut berchek Karbi asar lamthe alamjor lake avarsai kedo ahut keklemdun. Mekpik alamlo, ilitum jongsi avarsai chelongdun-iklo pute laso avarsai cho-endun-ik nangji lapen klemdun-ik nangji, chepaklangdun-ik nangji, athe avarsai long-ik verve. Lasi nanglitum apor ta nangpi-iklo apot, akan keme ahut nangberdun-ik chekpo laho, neli ta pu lason chipudun-ik melo, pardon pon-ik melo. Pini throk, mane angdeng mane son throk angdeng, Karbi sar lamthe ilitum charli pon-ik longnang labangke ajo avo kelo. Monit ta ajo avo kelo nangnak ong pu ilitum pardon pon-ik me. Labangso ajo avo kelo, Karbi sar lamthe alamjor lake keklem abidi kachelongle kemanghu aphansi pudam-iklo. Kopine ason klem-ikpo pulo matha le, amat abidi chelongle manghutu iti. Je lason ahutsi labangso alamthe ilitum pardon pon-ik nangpo, lasi ajo avo kelo pu alamthe ajor ke laphansi pudam-iklo. Throksi ason mate sar lamthe ilitum charli pon-ik longnang labangke a-et kave avoti ke chodak. Lason ta ilitum sar lamthe en pon me. Ei, komarli choklo ho. Nanglitum ta chinilo ke. A-et kave avoti ke chodak pu he. Lasi, la a-et kave avoti chodak pu sar lamthe alamjor ke amo vangve alam karju selet aphan. Madu ta arju selet amo vangve alam ningje ret lote hedi. Lasi lason ahutsi labangso alamthe abang ilitum pera pon-ik nangpo. Nerkep ason Karbi sar lamthe labangke ade lamdok aning chongnok. Ade thu ke ekdom lamdokpiklo. Ekdom alam ke ningje hedi pajumepikpik. Seta aning abangke chongnoksi chibikok. Je lapuson amonit ta do, je lapuson amonit aphan ilitum kaparap dam ahut ke labangso sar lamthe en pon-ik nangpo lapen parap damde aphrang alamthe ajor ilitum chini pon-ik lonang, ade lamdok aning chongnok lamthe ajor labangke alam jumesen bonta aning pilo kaprek. Aning hodak ta pudam he. Alam ke jumesen aning kaprek aphansi pudam-iklo. Lasi ade lamdok aning chongnok pu pudam-iklo. Sirkep ason along Karbi sarlamthe ilitum charli pon-ik lonang labangke achoi ta la amat, abang ta la amat. Ilitum labangso sarlamthe pen chini-ikdetlo. Achoi koson ma abang ta lason. Seta alamthe ajor chini pon-ik lonang. Son pharo akam ta lapen amat kepachok. Kopine son abidi le, kopine son asai alang keklem abidi pensi pachon-ik, kaita pechun-iklo. Jo lason pen ahut ilitum ningje pon-ik melo. Achoi ta la amat, abang ta la amat, asor leng hai ke kaita. Jo, puson ningje pon-ik me. Pini kejutsi Karbi sarlamthe son kep ason along charli pon-ik lonang labangke ave ongte chehe ta-ok. Ai kumarli ahut pen ke ave ongte chehe ta-ok lo hu pu itum chipu mek medi. Labangso sarlamthe ajor lake kapachok bor-i. Avedetlo ke, ta pachok-i nangkokpo. Kopine ison akenangsot dolo halaso ason abang avedetlo idun. Tame kopine ison abang pachok-i me ji aphan do-ikkoklo hala pensi pachok pon bor-ilo. Lasonsi ningje pon-ik nangpo, lasi lason aphan ke ave ongte chehe ta-ok pulo. Si don marli atum, pini volume 1 Karbi sarlamthe kenangsot nai nailo, ilitum arnivang kai along monit pen kecheng chethan along kaparap pon-ik ver sarlamthe lo lahai hui ke. Ako do-ik dolang ason thakthak si pini volume 1 along ke la-an chethan pon ilitum rip-ik chek lonang. Penap puthot clear me adap volume 2 along tame lason thakthak son kep akaprek kaprek Karbi sarlamthe ilitum arnivang charli pon-ik lonang. Thek cheparok aphan kalilo. Ilitum ko-an ma kachethan la-ansi ningje doji, ko-an ma kacharli la-ansi ningje doji. E arta dobom ahut ke ko-an ma ilitum methang aphan la ining lo. Karbi lammet lamchong, acho alam, lam kuru alam, heihui kabirti thu lethot hanlo, ining kedo thu lethotji. Lasi pini live video along nanglitum nangchetongdun Sangkur so Karbi arat aphan me neli Sarhon Bey ahin pen nanglitum aphan suri suri akachoro lapen akardom chepajir-ik pen pini live video abang pansir-ik cheklo, kardom don marli atum.